Кюн ахшы болсун, юйдегиле. Бюгюн 26-чы май, геурге кюндю. Сиз жангылыкъланы кезиулю бериуюне къарайсыз. Аны мен, Гериланы Сафар, бардырама. Къабарты-Малкъарны башчысы Юрий Коков «Комсомольская правда» газетни 90 жыллыкъ байрамы бла алгъышлагъанды. Битеу халкъ да сюйген газетни коллективин озгъан жыллада да къадарларын, жашауларын да аны бла байламлы этип келгенлеге жюрек ыразылыгъымы билдиреме, деп айтылады алгъышлау телеграммада. «Комсомольская правда» газетни тарыхы бек байды, сейирди. Къыралда 90 жылны ичинде болгъан ишле аны бетлеринде ачыкъланып тургъандыла. Газет жаш тёлюню сау бир ёмюр тарыхында жашауу, иши бла шагъырей этип келгенди адамланы, деп айтылады алгъышлауда. Аны азаймагъан басма саны шагъатлыкъ этеди, адамла сюйюп окъуйла аны. Биз да мындан арысында да сизни бек тынгылы окъуучуларыгъыз бла ишчи нёгерлеригиз болургъа хазырбыз, деп белгиленеди республиканы башчысыны алгъышлауунда. Бюгюн Каирде «Россия-Египет: промышленность ызда ушакъ» деген аты бла бизнес-форум кесини ишин андан ары бардырады. Север-Кавказ федеральный округдан аны ишине беш промышленность предприятие къатышады. Битеу да Россиядан а 70-ге жууукъ. Къабарты-Малкъарны промышленность эм сатыу-алыу министерствосундан билдиргенлерине кёре, бизни республикадан Прохладнадагъы «Кавказкабель» эм Нальчикден «Pharma International Company Rus» предприятиела къатышалла. Кабель чыгъаргъан заводну жыллыкъ продукциясыны багъасы 7 миллиард сомгъа жете кетеди. Цехледе жангы оборудование орналгъанды. Анга кёре уа кабельни 800 тюрлюсюн чыгъарыргъа онг табылгъанды. Бюгюнлюкде кабельчиле «Газпром», «Лукойл», «Роснефть», «Сибнефть» дегенча уллу корпорацияла бла ишлейле. Андан тышында мында атом станциялагъа керекли темир чыбыкъны да чыгъарыргъа эркинлик алгъандыла. Фарма заводда уа дарман жарышдыралла. Аны хайырланыуну амалларын, жолларын да белгилеп, бюгюнлюкде продукцияны санын кёбейтиуге кёл салалла. Россия бла Египет бирге ишлеуню юсюнден келишимни тауусалла. Бирге болсала, иш да къуралыулу барыр, аны магъанасы да чыгъар деген умут барды. Россия делегациягъа промышленность министри Денис Мантуров бла Север Кавказны ишле жаны бла байламлы министри Лев Кузнецов башчылыкъ этелле. Республиканы Ич ишле министерствосунда бардырылгъан видеоконференцияда халкъ жолда жюрюуню жорукъларын къалай хайырланнганларына эс бурулгъанды. Конференция Россия даражада къуралгъанды. Аны ишине МВД-ны, жамауат организацияларыны келечилери да тири къатышхандыла. Москва бла Ич ишле министерствосуну, Генеральный прокуратураны, жамауат къауумларыны келечилери байламлыкъгъа чыкъгъандыла. Бек баш соруугъа саналып а интернетде халкъ картаны къурауну сюзгендиле. Ол деген неди? Аллай бир бет ачылып интернетде, къыралны башха-башха жерлеринде жашагъанла уа жолда жюрюуню жорукъларын игилендириуню юсюнден ары кеси оюмларын билдирирге боллукъдула. Россияны 46 регионунда, ол санда Къабарты-Малкъарда да, ГИБДД бла бирге ишлеген къауумла бардыла. Ала да ишлерин бютюн тири бардырыргъа кереклиси айтылгъанды. Онг мадар этип, жолда чыгъанланы санын азайтыуду бек баш борч деп белгиленнгенди видеоконференцияны кезиуюнде. Россия правительствону оноуна кёре, быйыл малчылыкъны айнытыугъа аслам ахча бёлюнюрекди. Къырал документинде айтылгъаныча, 83 регионнга 6 миллиард сомдан артыкъ ахча юлешинирекди. Ол санда Къабарты-Малкъар да барды. Бизни республикагъа бёлюннгени 34 миллион сомгъа жууукъду. Малчылыкъда сауулгъан сютню хар килограммы ючюн бериледи болушлукъ ахча. Алай былайда биринчилик бар. Сауулгъан сютню жарашдырыучу заводлагъа ётдюргенлеге бериледи болушлукъ. Андан тышында сютню къалынлыгъына, тазалыгъына да эс бурулады. Аны ёлчеми алай уллу тюйюлдю. Эндиге дери 1 килограмм сютге 1 сом тёленнгенди. Болса да, аздан жыйылады кёбю. Эсге салайыкъ, Къабарты-Малкъарны сютлю малчылыкъда уруннганларыны алларында салыннган борч быйыл сауулгъан сютню ёлчемин 470 минг тоннагъа жетдириудю. Нальчикде «Предмашук» аты бла жаш тёлю жыйылыу ётгенди. Ол жууукълашып келген «Машук 2015» жаш тёлю форумну ишине жораланнган эди. Быйыл ол къалай къуралгъанды? Къабарты-Малкъардан анга ненча адам къатышырыкъды? Сёзюллюк соруула бек кёп элле. Жаш тёлю бла тюбеширге, жашланы бла къызланы сорууларына жууап этерге Къабарты-Малкъар къырал университетини форумну къураучулары, таматалары да келген элле. 2015 жылны «Машугуна» бизни республикадан битеу да 250 адам къатышырыкъды. Пятигорскеден келген таматала айтханнга кёре, форумгъа къатышыр ючюн тынгылы жарашдырылгъан проект керекди. Аны хазырлауда специалистле да болушурукъдула. Сора жаш адам кеси оюм этип, ол неда бу проектни жашауда бардырсам, республикагъа, къыралгъа да андан къаллай хайыр тюшерикди деген сагъышны да этерге керекди. Озгъан жыллада бизни жашла бла къызла кеслерин бек иги жанындан кёргюзтгендиле «Машукда». Быйыл да алай болур деген умут барды. Быйыл форум июль айдан августха дери ётерикди. «Бириккен Россия» партияны жаш тёлю къаууму интернат сабийлени зоопаркга элтип, сейир-тамашагъа къалдыргъанды. Сабийчиклени бир-бирлери аллай жомакълы жерде биринчи кере болгъандыла. Айхай да, кёргенлерин энди ёмюрде да унутурукъ тюйюлдюле. Экскурсиягъа 30-дан артыкъ сабийни элтгендиле. Алайлыкъ бла жаш тёлю къауум «Чексиз сабийлик» деген проектни бардырады жашауда. Бир ненча жылны барады ол иш. Акцияны магъанасы сабийле кеслерине керек болгъанларын сезсинле, ангыласынла деп бардырылады. Сабийлени халкъларалыкъ кюнюне дери, ол а 1 июннге тюшеди быйыл, быллай ишле аслам халда ётерикдиле. Россияны шахмат федерациясы джер-джерли власть органларыны болушлукълары бла «Сабий юйлеге болушлукъ» деген социальный программаны джашауда бардырады. Шахмат оюннга интернат школлада, сабий юйледе тургъан сабийчиклени юйретиуню бек магъаналыгъа санаб, уллу иш ётеди бизни республикада. Кърал Думаны депутатлары да уллу къошумчулукъ этелле анга. Россияны шахмат федерациясыны келечиси Георгий Нагибин айтханнга кёре, Къабарты-Малкъар проектни ётдюрген джерледен къралны биринчи региону болгъанды. Кърал Думаны депутаты Анатолий Бифовну хайырындан республикада акцияны ётдюрюрге амал табылгъанды. Аны болушлугъу бла Къабарты-Малкъарны сабий юйлеринде бла интернатларында беш шахмат секция ачылгъанды. Биринчиси Бабугент элни кадет интернат школунда, артдан Прохладныйде, Нальчикде эмда Атажукино бла Нартан элледе. Тюз да ачылгъанлай, Россияны бла Къабарты-Малкъарны шахмат федерацияларыны келечилери мастер-классла ётдюргендиле. Оюн ётдюрген джерлеринде хар не кереги да барды: шахматла, оюн къангалары, сагъатлары эмда юйретиучю литература окъуна. Мында, республиканы «Ладья» клубунда уа алчыла джыйылгъандыла. Бу турнирге къатышханла артда битеу Россия эришиулеге къатышыргъа эркинликлери боллукъду. Ол «Акъ ладья» деген аты бла 1 июнда Сочиде ётерикди. Быллай эришиуле интернат сабийле, кадет сабийлени ичинде биринчи кере болады. Аны ётдюрелле депутат Государственной Думы Бифов Анатолий да, сора шахматный федерацияны таматасы Шахмурзов Артур. Аланы хайырындан бу турнир биринчи кере болады. Энди аны бла къалмай, джыл сайын бола турур деб, алай умут этебиз. Турнирге бюгюн тёрт команда къатышханды. Аладан къытхан команда энди ладья оюнлагъа барлыкъды, российский турнирге. Бизден да Таулу районундан Бабугентни кадет школуну окъуучулары да къатышханды. Бир-бирлерин таныйла, билелле, сагъыш этерге юйретеди. Зырафына, тышына тюшюб айланмагъа, тютюнден, аракъыдан айырады. Кёб танышла береди. Депутат корпус эмда шахмат федерация сабий юйлени бла интернатланы билим бериулерин къысха къолгъа алгъандыла. Биринчиден, спорт джаны бла этилген джумушну бек магъаналыгъа санайла. Ма быллай эришиуле Къабарты-Малкъарда, Къарачай-Черкесде да депутат Анатолий Бифовну башламчылыгъы бла къуралыб бардырылалла. Битеуросей проекти джашауда кенг халда ётеди. Георгий Нагибинни сёзлерине кёре, бюгюнлюкде ма быллай арала къралны 70 регионунда ачылгъандыла. Шахмат секцияланы саны уа 200-ден артыкъ болады. Бу эришиуледе уа Атажукино кадет школну сохталары хорлагъандыла. Нартанчыла экинчиле, Бабугентни сабийлери уа ючюнчю джерге тийишли болгъандыла. Ма аны бла, сыйлы джамауат, бюгюннгю бериуюбюз бошалады. Бериуню ахырында, тёреде болгъаныча, кюнню халындан билдириу. Бюгюн Зольск районда кюн 24 градусха дери джылынырыкъды, джауаргъа боллукъду. Таулада да кёк кюкюрерикди, джауарыкъды. Минги Тау тийресинде кюндюз 10, кече уа 3 градусха дери джылыулукъ боллукъду. Тырныауузда 18 градусха дери джетеди джылыулукъ, джауарыкъды. Бахсан, Чегем, Нарткъала тийрелеринде 26 градусха дери джылынырыкъды, кечесинде джауаргъа боллукъду. Май, Прохладна районлада 28 градус. Терк, Лескен районлада сакъ джауну бла 27 градусха дери джетерикди джылыулукъ. Къашхатауда джауун джауарыкъды, 25 градус. Нальчикде кюн булутлу бола, ачыла турлукъду. 27 градусха дери джылыулукъ боллукъду, дейдиле кюнню халына къараучула.